यीशु तेरे लिए, यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। Jai Masih, everyone. Yeah. Say Jai Masih, Anna. Good, good girl. Apni khan sob ke bi swagat kuri ase. This time to hoile moi vlog banai ase. Aji ami khan Lahorijan te ami khan laga open air preaching ase. To tate ami khan aji laga moi vlog banabole ase. To etu vlog to hoile tate Ishwar laga kam ami khan praise and worship, Ishwar kotha aru bi healing program khan thakibo. Etu sob to hoile capture kuribole ase. So this is going to be a vlog. This is the first time vlogging etu channel te moi upload kuribole ase. Aru etu to hoile moi laga chukri ase na. Say hi to everyone. Hi, everyone. Say hi. Moi olop apni khan ke setup dikhai dibo ami khan la. Moi gari te sob saman hali kena ase. To etu ase ami khan la setup. Ephane ase projector, keyboard ase. Etu bitor te sob wire khan, extension cord khan ase. Etu sob to hoile tripod khan hoise, stand khan hoise. And this one is banner. Etu te projector ami khan show kuribole ase. Etu ase speaker aru etu refreshment. To ami khan first to hoile praise and worship thakibo. Etu piche ami khan Jesus laga movie dikhabo. Etu piche te ami khan gospel preaching. Etu piche te healing program thakibo. So aji to hoile tate ami khan laga program thaki ase. Aru etu to hoile complete ekta vlog video hobo, open air preaching laga vlog video hobo, and I believe many of you will be blessed through this vlog. May God bless you. Oh, slow down, slow down. And say hi. To finally ami khan laga location to hoile punji jaise, Lahorijan Bagan United Baptist Church. Etu laga bahar la compound te ami khan aji lobole ase outreach. Brother Yam is here. Pastor Yam, tai hi aji Isor la kotha share kuribole ase. Very much excited. Aru ami khan la friends khan, group khan aru bi ahi ase. Ami khan la team khan bi sob ahi kena punjise. Aru chair khan bi arrangement hoi jaise. Aji laga ami khan la evangelism program nimite. Aru sound khan bi set up hoi kena ase. So in just about half an hour ami khan start kuribo praise and worship, testimonies. Etu piche olop dark hua piche te ami khan film bi start kuribo. Lahorijan Bagan United Baptist Church laga naam pora welcome kuri di ase. Ki kuribole aise aji? Ha? Isor kotha hunibole. Isor kotha hunibole aise na? Aru gana bi kuribo na? Gan kuribo na nokuribo? Kuribo na? Gan kuribo na nokuribo? Kuribo na? Nachibo na nanachibo? Nachibo? Ha? Nachibo de, aji de. Nachibo, gan kuribo, aru bimar khan bi bhal hobo aji de. सा कोई नहीं, तुम सा कोई नहीं। हालेलुया। प्रभु, और कोई दूसरा नाम नहीं, एक ही नाम है प्रभु, और वो आपका नाम है यीशुआ। और आपके नाम में प्रभु हमें चंगाई मिलता है, आपके नाम में हमें जीवन मिलता है प्रभु, आपके नाम में ही प्रभु हमें उद्धार मिलता है प्रभु। Yes Lord, आपके नाम में कुछ है प्रभु, आपके नाम में जीवन है, आपके नाम में उद्धार है, आपके नाम में चंगाई है, आपके नाम में छुटकारा है। हालेलुया। और स्वर्ग के नीचे ऐसा कोई नाम नहीं जिसमें इंसान का उद्धार हो। स्वर्ग के नीचे ऐसा कोई दूसरा नाम नहीं जिसमें इंसान का छुटकारा हो। ओ हालेलुया। प्रभु धन्यवाद, आपके नाम की महिमा करते हैं प्रभु। तभी यहोवा की यही वाणी है, जब भी सुनो उपवास के साथ रोते पीटते अपने पूरे मन से। Aji etu jaga te moi apni khan la majo te khara hoi kene, aji moi modu la nisa te nai. Kile Isor pra moi ke free kuri dise, azad kuri dise. Hallelujah. Isor ke thanks ase. Eneka hi ami khan la majo te kiman jon bi thake election te, Isor ke hosa rasta bisari kene jaise koile Isor pra rasta dikhai. Aru etu biswas kuribo lage, faith hi sobse dangor ase. Jisu to jabardasti nokore, apuni nijor pra pachatap kuribo lage. Norok te eneka jui ase na, etu jui te apuni ekbar joli kena khotom hobo etu nohoi, anonto karone ketia bi khotom nohoa tak joli thakibo koise. Jolibo mangso ahibo, jolibo mangso ahibo, jolibo mangso ahibo, jolibo mangso ahibo. Bible te ekta norok te ja laga manu ase, dhoni manu norok te jaise tai. Tai pra ki koise, ekta pani hoile bi moi ke khilai dibi na koa time te darwaja bon kuri dise. Nohobo koise, tumi tu prithibi te besi enjoy korise, etia norok te jolibi koise. Aji apuni laga, apuni repent, pachatap kora nai koile, apuni tabi sada khai ase, tabi gutka khai ase, tabi mudu khai ase, biya kotha koi ase, jhagara kuri ase koile na, apuni ke moi bachabole naparibo. Moi kiman pratna korile, moi laga pratna pura apuni ke na bachabo. Apuni nijor samak magi kena ahibi. मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले।